2023-мӗш ҫулхи ӗҫсен пӗтӗмлетӗвӗ, малашнехи тӗллевсем. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тӑваттӑмӗш хут республика ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Енри Патшалӑх Канашне яракан ҫырупа паллаштарчӗ. Чӗнӗве Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче йӗркелерӗҫ, наци телерадиокомпанийӗ тӳрӗ эфирта трансляци ирттерчӗ. Пӗлтерӗшлӗ ҫырупа паллаштариччен йӑлана пӑсмасӑр Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Ен гимнӗсене 35 артист шӑрантарчӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев икӗ чӗлхепе те юрларӗ. Чӑвашла пӗлекен депутатсем те пулӑшрӗҫ. Патшалӑх Канашне яракан ҫырупа паллаштарасси яваплӑ ӗҫ. Ҫакна Чӑваш Ен ертӳҫи те палӑртрӗ. Тытӑмӗ питӗ вал, питӗ паллӑ вырӑнта. Вот тытӑмӗ пирки калас пулсан, паллах ӗнтӗ, кашни ҫул вӑл унччен тунӑ ӗҫсене тишкерсе малаллахи тӗллевсене мӗнле пурнӑҫа кӗртсе пырасси пирки калаҫу. Ҫавӑнпа та вот яланах тума пултарнӑ ӗҫсем савӑнтараҫ, туса ӗлкӗрейменнисем пӑртак пӑшӑрхантараҫ, анчах та вӗсем малалла та тата хастартарах пыма ӗҫлесе пыма хавхалантараҫ. Ҫавӑнпа та вот ҫакӑн пек калаҫу ман шутпа вӑл питӗ кирлӗ. 2023 ҫула Раҫҫейре вӗрентекенсене Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑха халалланӑччӗ. Ҫак енсенче иртнӗ ҫулталӑкра ҫитӗнӳсем чылай пулнӑ. Куншӑн кашни хӗпӗртет. Чӑнах та ыйтусем сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн итлекенсем час-часах алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ сӑмаххисене. Ҫавӑнпа та ку кӑтартать пирӗн Чӑваш Республикин правительстви тӗрӗс ҫулпа пынине. 2024 ҫул Раҫҫейре ҫемье ҫулталӑкӗ. Пулӑшу кирлӗ ҫемьесене мӗн кӗтет? Пӗлтӗр ҫакӑн пек ҫемьесене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парас тесе нумай енлӗ пулӑшу парас тесе ҫемье центрӗсене уҫрӑмӑр. Ҫакӑн пек ҫемье центрӗсем кӑҫалта Шупашкар хулинче тата Вӑрмар муниципаллӑ округӗсенче уҫӑлӗҫ. Чӑваш Енре тата ун тулашӗнче пурӑнакансем валли массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсем трансляци ирттерчӗҫ. Ҫак шутра Чӑваш Ен телерадиокомпанийӗн хастарӗсем те. Трансляци вӑхӑтӗнче экран ҫине тухакан QR-кодпа куҫса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ҫырӑвне хаклама, кашниех хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме пултарчӗ. Ҫавна май Олег Алексеевич ҫырӑвне республикӑра ҫуралнӑ, анчах ытти регионта тӗпленнӗ ҫынсем те итлерӗҫ. Вӗсене тӑван тӑрӑхӑн пуласлӑхӗ кӑсӑклантарать. Эп хам чӑваш, чӑваш халӑхӗшӗн чун хумханать. Яланах чӑвашсемпе пӗрле шухӑшсем. Ҫавӑнпа питӗ питӗ хаклӑ пулчӗ мана ҫак Олег Алексеевич каланӑ сӑмахсене итлеме. Ҫырура Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева пуҫарса янӑ «Асам» фестиваль ҫинчен палӑртнӑ вӑхӑтра Анатолий Аксаков ӗҫтешне ырларӗ. Аксакова хӑйне вара Олег Николаев чӗнӗвӗн 43-мӗш минутӗнче тав турӗ. Республика Пуҫлӑхне улттӑмӗш минутрах Чӑваш Енри вӗрентекенсен ҫитӗнӗвӗсене палӑртнӑ вӑхӑтра алӑ ҫупса хавхалантарчӗҫ. Иккӗмӗш хут вара саккӑрмӗш минутра вӗрентӳ учрежденийӗсенче тӗплӗ юсав тунине тата шкулсем хӑпартнине пӗтӗмлетнӗ чух. Вунпӗрмӗш минутран Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен паттӑрлӑхӗ пирки палӑртрӗ. Залра ларакансем икӗ хут та тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗҫ. Республика ертӳҫи чӑвашла тӑваттӑ, вырӑсла икӗ каларӑш илсе пачӗ. Пӗлтерӗшлӗ ҫырӑва итлеме виҫҫӗн хӗрлӗ, иккӗн сарӑ, пӗри симӗс костюмпа килнӗ. 17 ҫын вара хӗрлӗ галстук ҫакнӑ. Кӗсье телефонӗ 21 ҫынна чӑрмантарчӗ. Залра ларакансенчен пӗри вара республика ертӳҫи калани итлесе ҫеҫ мар, ун хыҫҫӑн ҫырсах пычӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑҫал хӑмлапа ӗҫлессипе тапса сикме хатӗр пулнине палӑртрӗ. Ума лартнӑ тӗллевсем пысӑк, ҫавӑнпа кашниех Чӑваш Ен пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшӗ, республикӑшӑн ҫине тӑрсах ӗҫлӗ. Татьяна Матросова, Павел Рядков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.